Нэһилиэк сайдыыта Саха сирин правительствотын биир тыын боппуруоһа. Кэлин ол тула араас санаалар, кэпсэтиилэр тахсаллар. Бу соторутааҕыта эрэ биһиги корреспонденнарбыт Горнай Атамай нэһилиэгэр сырыттахтарына, тыа сирин олохтоохторо табыгастаахтык дьаһаннахтарына төрөөбүт түөлбэлэрэ сайдар кыахтааҕын көрдөрдүлэр. 2009 сыллаахха бу нэһилиэк дьоно-сэргэтэ арыгыны утарарын биллэрбитэ. Онтон нөҥүө сылыгар аһыы утах атыыта тохтообута. Бу мантан ыла Атамай эдэр дьоно олоххо саҥалыы көрүүлэрэ саҕаламмыта. Ол бастатан туран тыа хаһаайыстыбатын оҥорор таһаарар продукцията үрдээһинигэр биллибитэ. Бэйэм ааҕарбынан холобур нэһилиэнньэ бэйэтин бэйэтэ билигин полностью хааччынан хааччынар уонна буоллаҕын дөссө дохуот киллэринэн дети производствотын хайыннараммыт бэйэбит нэһилиэкпитигэр үбү-харчыны киллэрэр курдук толкуйдуохтаах этибит. Атамай нэһилиэгэ республика үрдүнэн 15 арыгы утары опорнай пууннартан биирдэстэринэн биллэр. Дэриэбинэҕэ баар биэс маҕаһыын төһө да арыгыннан дохуот киллэрбэтэллэр, үлэлэрэ-дьаһахтара үүнэ-сайда турара бэлиэтэнэр. Маннык балаһыанньа республика дьаһалтатыттан кэккэ өйөбүлү биэрэр. Ил Дархан дьаһалыгар билигин бу мантан ылата арыгыны Ил Түмэн нөҥүө сокуонунан боппут нэһилиэктэргэ культура, спорт объектарын туталларыгар тэҥ условияҕа бу баһайар куолас арыгытын боппут нэһилиэктэргэ буолуоҕа диэн. Оҕо кэскилэ биһи илиибитигэр этии сөрү-сөптөөҕө Атамай нэһилиэгэр көстөр. Манна арыгыттан акаастаммыт киһи ахсаана икки төгүл элбээбит. Ол бастатан туран киһи доруобуйата көнөрүн суола. 93 94 сыллаахха генетическэй ыарыылаахтар ДЦПлар, олигофреннар чоппутар баар этилэр. Ча сылга 200 оҕо хайан да баар этэ. 2009 сылтахтан ДЦПлар, олигофреннар оҕолорбут суох диэххэ. Онон Атамай нэһилиэгэ инники кэскиллээҕэ киһини эрэ үөрдэр. Михаил Мордовской Михута, Саха телевидениета, Горнай.